Engar grunsemdir vöknuðu hjá barnaverndar yfirvöldum illa meðferð barna á Laugalandi þrátt fyrir margar eftirlitsheimsóknir. Kona sem þar dvaldi þorði ekki að segja frá ofbeldinu því þær upplýsingar bárust beint til forstöðumanns sem brást illa við. Rússar áskilja sér rétt til að verja sitt svæði með öllum tiltækum ráðum komi langdragar flaugar til Úkraínu, segir rússneska utanríkisráðuneytið. Leiðtogi ESB lofaði áframhaldandi stuðningi við Úkraínu í heimsókn þangað í dag. Áform ríkisstjórnarinnar að hækka skatta á neysluvörur voru harðlega gagnrýnd á Alþingi í dag þegar fjármálaráðherra mælti fyrir fjárlagafrumvarpinu. Kvikmyndagerðarmenn furða sig á ákvörðun stjórnvalda að ætla að draga úr fjármagni til innlendrar kvikmyndagerðar í nýju fjárlagafrumvarpi á sama tíma og erlendir kvikmyndaframleiðendur fá endurgreiddan framleiðslukostnað. Kostnaðurinn við valdaskiptin í Bretlandi gæti numið alltaf 1000 milljörðum króna, segir deildarstjóri greiningar Íslandsbanka, sem telur að þrátt fyrir allt komi Bretar út í plús fjárhagslega. Komið sæl. Forstjóri gæða og eftirlitsstofnunar velferðarmála segir að þrátt fyrir margar eftirlitsheimsóknir barnaverndar yfirvalda á Laugaland virðist ekki hafa vaknað grunur illa meðferð á börnum. Hryggilegt sé að börnin hafi orðið fyrir andlegu ofbeldi og niðurbroti sem aukið hafi á þann vanda sem hafi verið ærinn fyrir. 65 úlingsstúlkur og nokkrir drengir voru vistuð á Varpholti og Laugalandi í Eyjafjarðarsveit á árunum 1997 til 2007. Í gær var birt niðurstaða úttektar meðferðarheimilið. Það sem kannski alvarlegast auðvitað þetta andlega ofbeldi. Það staðfest harræði og óttastjórn og þessi neikvæði viðhorf sem að ríktu í garð barnana og þau upplifðu. Þá hafi forstuðu hjónin sem rákuð meðferðarheimilið ekki haft fagþekking á að vinna með börnum eða vinna úr áföllum. Hegðun barnana sem hafi verið sprottin af áfallasögu þeirra hafi verið meðhandlu með refsingum en ekki unnið úr áföllunum. Kona sem dvaldi á Laugalandi sem barn upplifði bæði ótta og lítilsvirðingu. Bara þú fekkst einhvern veginn að finna að værir bara ógerðslegur. Og hérna, og það var einhvern veginn, já ég veit það ekki. Bara maður upplegaði einhvern veginn svona fyrir litningu. Það gerðist einu sinni að hérna að hann tók vel á mér og enda þannig að ég hrundi niður stiga. Langflest börnin sem komið til dvalar að það voru með erfiða áfallasögu og þess vegna það svo hryggilegt og hryggilegra en tárum taki að þau skuli vera að fara í rauninni í, skulum segja, enn eitt úrræðið sem á að hjálpa þeim. En verða fyrir andlegu ofbeldi þar og niðurbroti, þannig að það má eiginlega segja að það hafi þá frekar bætt í vandan sem að var fyrir. Í skýrslunni kemur fram að börnin á heimilinu treystu ekki þeim sem sinntu eftirliti með heimilinu, þeirra meðal þáverandi forstjóra barnaverndarstofu vegna tengsla þeirra við forstöðu hjónin. Þau sem dvöldu á Laugalandi segja að það sem þau hafi sagt forstjóranum og barnaverndarfulltrúa hafi farið beint til forstöðumanns heimilisins en ekki lengra. Forstjóri barnaverndarstofu og forstöðumar heimilisins hafi verið félagar og farið saman út að borða. Sjálf talaði ég einu sinni við sálfræðingu þarna og allt sem ég sagði fór í forstöðumanninn og það fór ekki vel í hann. Og hérna, ég tjáði aldrei meir neitt sem gekk af ná. Lengra viðtal verður við Dagnýju í Kastljósi. 10 kvartanir bárust barnaverndarstofu vegna heimilisins. Þá kvartaði barn og úlinga geðdeild Landspítalans og umboðsmaður barna. Þá var ráðherra tvívegis látin vita á kvörtunum árin 2001 og 2. Forstjóri barnaverndarstofu fékk afrit af þeim og segir í skýrslunni að hann hafi næsta dag sent ráðherra minnisblað og lagt áherslu á mikilvægi þess að forða málunum frá Kastljósi fjölmiðla til að hlífa forstöðu hjónunum og börnum þeirra við frekari sársauka. Þó svo það hefði verið virt eftirlit allan tíman, að þá virtist það ekki að var ekki grunnsemdir að þarna voru færslur í dagbækur, fundagerðabækur sem að báru vott neikvæð viðhorf í garð barnana. Fréttastofa hafði samband við Ingjald Arthursson sem var forstöðumar meðferðarheimilisins Laugalands en hann vildi ekki veita viðtal.
Samkeppniseftirlitið féllst í morgun á tæplega 70 milljarða kaup franska sjóðstýringafyrirtækisins Ardian á Mílu sem byggir og rekur innviði fjarskiptalandsins að uppfylltum skilyrðum. Samkvæmt ákvörðuninni dregið verulega úr framtíðarsamstarfi Mílu og Símans, einkarétti Mílu til að veita Símanum þjónustu eru settar mikla skorður og skilyrði sett jafnan aðgang fyrirtækja að kerfi Mílu til framtíðar. Kaupverðið 69,5 milljarður og lækkar vegna skilyrðanna 3,5 milljarð frá því sem áætla var í fyrstu. Það verður rætt við Orra Hauksson, forstjóra Símans, þetta mál í Kastljósi að loknum fréttum, íþróttum og veðri. Rússar vara Bandaríkjamenn við að útvega Úkraínumönnum langdrægar eldflaugar og áskilja sér rétt til að verja sitt svæði. Forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins hét því heimsókn til Kænugarðs í dag að styðja Úkraínu meðan þess væri þörf. Það var tekið vel á móti Úrsúlu von der Leyen, forseta framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins þegar hún kom til Kænugarðs í morgun í þriðja sinn frá því innrás Rússa í Úkraínu hófst. Þar hitti hún meðal annars forseta Úkraínu og lofaði honum áframhaldandi stuðningi en ræddi líka rafmagnskaup frá landinu. Ukraine is delivering electricity to the European Union. This we want to improve and increase and thus create steadfast flows of income for example for Ми всі розуміємо ППО і ПРО протиракетна оборона. Для нас це сьогодні я не знаю, як це вирішити дуже швидко, але те, що це пріоритет. Jákvætt hafi verið tekið í að fá fleiri meðal og skammdrægar flaugar. Zelenský fullyrðir að stærstur hluti Kharkiv héraðs sé nú á valdi Úkraínumanna. Í þorpinu Ísíum segja úkraínskir hermenn að mótstaða Rússa hafi ekki verið mikil. Rússar sprengdu hins vegar í morgun stíplu í bænum Krivi Rí sem olli miklum flóðum en hafði að sögn Zelenskís ekkert hernaðarlegt gildi. Forseti Rússlands kom í morgun til Úsbekkistan að ræða við leiðtoga Miðasíu ríkjanna, meðal annars við Xi Jinping forseta Kína. Lítið myndefni hefur borist af fundi þeirra tveggja, en Pútín sagðist meðal annars skilja áhyggjur Kínverja af stöðunni í Úkraínu, en hún verði skýrð frekar. Talskona rússneska utanríkisráðuneytisins átaldi í dag Bandaríkjamenn fyrir að tala að tryggja öryggi Úkraínumanna. Если Вашингтон примет решение о поставках Киеву ракет большей дальности, то он перейдет красную черту и станет непосредственной стороной конфликта. Мы оставляем за собой право защищать нашу территорию всеми доступными нам средствами. Þingmenn stjórnarandstöðunar gagnrýndu ríkisstjórnina á Alþingi í dag fyrir að boða skattahækkanir á tímum mikillar verðbólgu. Þetta kom fram í umræðum fjárlagafrumvarp ríkisstjórnarinnar sem hófst í morgun. Höskuldur Kári Schram er á Alþingi og þar sem þingfundur stendur enn yfir eða hvað, Höskuldur Kári? Jú, þingfundur er í fullum gangi og stendur væntanlega eitthvað fram á kvöld. Umræðnar hófust klukkan 9 í morgun þegar Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra mælti fyrir fjárlaga frumvarpinu. Umræðnar hafa reynda gengið nokkuð hratt fyrir sig í dag og nú eru aðrir ráðherrar í ríkisstjórninni að fara yfir svona áhrif fjárlaga á einstaka málaflokka. Stjórnarandstaðan hefur gagnrýnt þessi áformum að hækka skatta á neysluvörur í samræmi við aðrar verðlagshækkanir. Þeir segja að þetta íti undir frekari verðbólgu á meðan stjórnarliðar þvert á móti segja að þetta drægi úr þenslu og þá verðbólgu líka. En við skulum kíkja aðeins á brot úr umræðum dagsins. Hvernig stendur á því að jafnvel við þær aðstæður, að það sem að ríkisstjórnin heldur áfram að eyða peningum eins og hér væri neyðar ástand á heimsvísu, að þá er samt ráðist í á verðbólgutímum að hækka gjöld á fólk á hinum ýmsu sviðum, ekki hver síst á sviði samgangna og eldsneytis. Hæstvirt ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttir ber ábyrgð á því að nú þegar við siglum í gegnum verðbólguskot með hækkanir á húsnæðismarkaði og sögulega hraðan viðsnúningi hagstjórn sem birtist í miklum vaxtahækkunum á örfáum mánuðum er almenningur látinn taka skellinn. Berjast á við verðbólguna með því að hækka flataskatta í landinu. En staðreyndin er sú að við höfum verið með aðgerðir einmitt fyrir þessa nákvæmlega þessa hópa. Með hækkun bóta almannatrygginga, sérstökum barnabóta auka, aðgerðum í húsnæðismálum og núna viðbótar hækkun í almannatryggingum aftur til þess að ná einmitt utanum
þessa hópa sem þau segjast hafa mestar áhyggjur af? Já, og þetta sagði fjármálaráðherra á Alþingi í morgun. Það gert ráð fyrir því að þessari fyrstu umræðu fjárlaga frumvarpið ljúki svona síðdegis á morgun. Í næstu viku hefjast svo umræðar bandorminn, svo kallaðan. Jóhanna. Takk fyrir þetta, Höskuldur Kári Skram, og við fylgjumst að sjálfsögðu með þessu alla leið, en við ætlum nú ekki að segja alveg skilið við fjárlagafrumvarpið vegna þess að kvikmyndagerðarmenn þeir furða sig á niðurskurði á framlögum til kvikmyndagerðar í fjárlagafrumvarpi næsta árs. Á sama tíma fá erlendir kvikmyndaframleiðendur endurgreitt 35% af framleiðslukostnaði. Íslenskur leikstjóri segir að þetta sé þvert á stjórnarsáttmála og kvikmyndastefnu stjórnvalda. Menningar og viðskiptaráðherra tilkynnti á sunnudag stærsta kvikmyndaverkefni sem unnið hefur verið hér á landi, sjónvarpsþættina True Detective úr smiðju HBO. Þættinir skarta meðal annars Óskarsverðlaunaleikkonunni Jodie Foster. Ráðgert að þeir verði 9 mánuði í tökum og umfangið metið á 9 milljarða íslenskra króna. HBO á rétt á endurgreiðslu af 35% af framleiðslukostnaðinum. Á sama tíma hins vegar gert ráð fyrir miklum niðurskurði á framlögum til íslenskra kvikmyndagerðar í nýframlögðu fjárlagafrumvarpi. Samkvæmt frumvarpinu lækkar fjárheimild kvikmyndamiðstöðvar og kvikmyndasjóðs alls rúmlega 480 milljónir milli ára. Þó ber að geta þess að framlagið var hækkað í faraldrinum. Það lítur þannig út í fjárlögunum að það sé verið að fjármagna þessa 35% aukningu sem sagt í endurgreiðslum með niðurskurði á kvikmyndasjóði. Ragnar segir að endurgreiðslan gagnast fyrst og fremst erlendum þjónustuverkefnum sem komi ekki í staðinn fyrir íslenska kvikmyndagerð. Hann hefur ekki áhyggjur af því að True Detective verkefnið komi í veg fyrir að hægt verða að sinna öðrum íslenskum kvikmyndaverkefnum meðan á tökum þess stendur. Hægt sé að halda út í fleirum stórum verkefnum á sama tíma. Verði raunin sú að skori verði verulega niður til kvikmyndasjóðs sé það menningarslys. Ég hef meiri áhyggjur af því hvernig íslensk kvikmyndagerð lítur út eftir 1, 2, 3 ár ef að þessi niðurskurður á sér stað. Við verðum af svona, ég myndi segja, 2 til 3 stórum íslenskum kvikmyndaverkefnum bara á næsta ári við þennan niðurskurð. Eigandi stærstu tækjaleigu landsins segir í samtali við fréttastofu við að True Detective verkefnið skipti sköpum fyrir kvikmyndagerð á Íslandi og skapi 100 starfa. Þessi peningur kemur inn í hagkerfið og nýtist öllum. Það gætir ákveðins miskilnings að það sé verið að gefa einhverja 3 milljarða tilbaka. Þetta snýst ekki um það. Það snýst um það að við fáum 9 milljarða inn í hagkerfið og þeir koma á allar starfstéttir landsins, svo má segja. Í tilkynningu sem menningamálaráðuneyti sendi frá sér í gær segir að framlög til kvikmyndamiðstöðar og kvikmyndasjóðs séu takti við framlög fyrri ára þrátt fyrir fyrrgreinda aðhaldskröfu. Úlf Kristersson, leiðtogi hófsamra hægri manna í Svíþjóð, byrjaður að mynda nýja ríkisstjórn þó að hann fá ekki formlegt umboð fyrir eftir helgi. Leiðtogi jafnaðarmanna sagði í morgun að dyr hennar stæðu opnar ef hann vildi leita til sínum samstarf. Magdalena Andersson, sem tilkynnti síðdegis í gær að hún ætlaði að biðjast lausnar sem forsætisráðherra, gerði það í morgun þegar hún gekk á fund forseta þingsins. Jag också meddelat talmannen att om Moderaterna skulle komma på andra tankar och välja att vilja samarbeta med mig istället för med Sverigedemokraterna, ja då står ju min dörr öppen för Ulf Kristersson. Det jag sa före valet gäller naturligtvis också efter valet. Leiðtogi Moderaterna, hófsamra hægrimanna, sagði í skilabúðum á Instagram í gærkvöld að umboð til breytinga hefði nú fengist. Jag påbörjar nu arbetet med att bilda en ny handlingskraftig regering. En regering för hela Sverige och för alla medborgare. Fréttaskýrendur segja að líklegast verði að Moderaterna fari í minnihlutastjórn með kristilegum demokrötum og að Svíþjóðardemokratar og frjálslyndir verji hana falli. En málefnanlegur ágreiningur mestur milli þessara tveggja flokka. Óljóst hversu langan tíma það tekur að mynda þessa ríkisstjórn. En þar ríkir mesta spennan hvaða málefni Svíþjóðardemokratar, stærsti flokkurinn á hægri vængnum, setja á oddinn til að styðja ríkisstjórnina. Ragnar Þór Ingólfsson formaði Vaffer býður sig fram til embættis forseta Alþýðusambands Íslands á þingi ASÍ í næsta mánuði. Ragnar tilkynnti stjórn Vaffer í gærkvöld þessi áform og starfsfólki félagsins á fundi í morgun. Ragnar hefur átt fundi með forystu fólki úr aðildarfélögum innan Alþýðusambandsins í vikunni og hann sagðist í hádegisfréttum útvarps finna fyrir miklum vilja til að gera breytingar á sambandinu og efla það sem sameiningartákn. Ragnar sagði jafnframt að hann vildi ekki fara ítarlega í þær breytingar sem hann leggi fram ef hann nái kjöri, en fyrst og fremst þurfi að gera Alþýðusambandið að því afli sem því hafi upphaflega verið ætlað að vera.
Rannsókn vísindamanna við Francis Crick stofnunina í Lundunum sýnir að loftmengun getur valdið lungnakrabbameini hjá fólki sem aldrei hefur reykt. 60 ótímabær dauðsföll má rekja til loftmengunar hér á landi á ári. Rannsóknin yfirgripsmikil og byggir á upplýsingum 400.000 manns frá Bretlandi og Asíulöndum. Einn af hverjum 10 sem létust í Bretlandi úr lungnakrabbameini 2019 reykti ekki. Já, það hefur verið áætlað áður að loftmengun valdi 60 ótímabærum dauðsföllum á Íslandi á ár hverju og nú þessi nýja rannsókn að sýna með enn skýrari hættu en áður hvernig örlitlar loftagnir frá bílaumferðinni að berast ofan í lungun og valda krabbameinum. Hjalti segir að það dugi skammt að skipta út bensín og dísalbílum fyrir bíla sem ganga fyrir rafmagni. Það sýnir sér að frá dekkjunum á bílum losnar alveg gífurlegt magn og það áætlað að hver einkabíll losi 50 mg á kílómetri eða kannski kíló á ári af mjög skaðlegum ögnum. Ragnhildur Guðrún Finnbogadóttir sýndi fram og í doktorsritgerð sinni samband umferðartengdar loftmengunar og brennisteinsvetnis við heilsufarsbrest. Og það var einkum í formi aukinar úttektar á hjartalyfjum og astmalyfjum og einnig líka fleiri komur á spítalana vegna hjarta- og æðasjúkdóma. Og svo lokum fundum við líka samband við hærri sens loftmengun og aukina tíðni dauðsfalla á höfuðborgarsvæðinu. Rannsóknir virðast sýna það að auki svifryk að valda einhvers konar bólguviðbrögðum í líkamanum og bólguviðbrögðin eiga sér stað í lungunum og geta farið inn í blóðrásarkerfið. Hjalti í gagnrýni stjórnvöld fyrir að taka ekki fastar á þessum málum og hvetur landsmenn til að draga úr notkun einkabílsins. Og það bara ekkert annað í boði en að við sem þjóð hvert sig grípum til þeirra ráða sem við getum til að minnka akstur. Ragnhildur segir að á Íslandi séu loftgæði betri í samanburði við önnur Evrópulönd. Þá vitum við að svifryk skaðlegt heilsu, en við vitum ekki hvort að sé einhver mörk sem eru örugg. Og þess vegna býður Ísland upp á svolítið, einmitt þessar rannsóknir að geta skoða hvort að við finnum einhver lágmarksgildi sem eru örugg fyrir okkur. Árleg útgjöld breska ríkisins vegna krónunnar nema jafnvirði 50 milljarða króna á hefðbundnu ári að sögn deildarstjóra greiningar hjá Íslandsbanka sem líka komst að því að kostnaður við valdaskiptin sem nú standa yfir gæti numið alltaf 1000 milljörðum króna. 1000 milljarðar eru svona pari við það sem íslenska ríkið eyðir á heilu ári. Þetta gríðarlega há fjárhæð. En stærstu hluti þessara ólögu fjárhæðar óbeitt kostnaður vegna þess að það bara slökkt á bresku efnaðislíf og meðan á þessu stendur. Það verslunum, fyrirtækjum, kaupöllum lokað þrisvarsinnum og það heil mikið og því fylgi mikill kostnaður. Þar á Björn við að skellt hafi verið í lás við andlátdrottningar næst við útförennar og svo krýningu nýs þjóðhöfðingja. Og beitt kostnaður við slíkar athafnir umtalsverður. Gæti samanburðar þá kostaði eingöngu öryggisgæsla, löggæsla í tengslu við brúðkaup Harrys Bretaprins og Meghan Markle 3 milljarða króna. Bara það, þetta á allt annarri stærðargráðu sem við erum að sjá núna. Sitt sýnist hverjum bresku konungsfjölskylduna en hvað myndi Björn ráðleggja Bretum? Ættu þeirra slaufenni? Nú ég alltaf þannig að ég fer út leiðilegu leiðina og fer að bæla bara í peningunum. Þannig að algjörlega óháð því hvað mér finnst að bógin hugmynda fólk geti erft völd með þessum hætti að þá upp á út frá efnaðarslegum forsendum þá virðist að vera þannig að Breta komið samt út í plús sem þegar litið á áhrif þess að hafa þessa konungsfjölskyldu. Árleg útgjöld breska ríkisins vegna krónunnar eru 50 milljarðar króna á hefðbundnu ári, samkvæmt úttekt Björns. En breska konungsfjölskyldan býr líka til peninga. Hún liðkar fyrir milliríkjaviðskiptum, laðar að milljónir ferðamanna á ári og svo eru líka minjagripir, eins og þessi, seldir fyrir 3 milljarða króna á einu ári. Það gæti samt verið blikur og lofti hvað þetta varðar vegna þess að það vill svo til að Bretar standa ákaflega veikt efnahagslega akkurat núna. Það spáð samdrætti, kreppu, það gríðaleg verðbólg sem eru ekki sést það lengi áður. Þannig að þetta viðkvæmur tími til þess að opna á þessu umræðu. Fjögurra mánaða gömlu barni var bjargað úr húsarústum í Amman í Jórdaníu í gær. Minnst 9 fórust þegar fjögurra hæða bygging hrundi í borgin og 10 til viðbótar slösuðust. Fljótlega eftir að björgunarstörf hófust tókst að bjarga fjögurra mánaða stúlkubarni sem hafði lokast inni. Stúlkan reyndist ómeidd, engar skýringar hafði verið gefnar á hvers vegna bygging í hrundi en grunur leikur á að eigandi hennar hafi ekki sinnt viðhaldi sem skildi.
Jæja, Baldur, þið ætlum meðal annars að fjalla sölu Símans á Mílu í Kastljósi í kvöld, ekki satt? Jú, þessi sala hefur verið umdeild, enda mikilvægi fjarskipta innviði núna komnir í erlenda eigu og það hafa svona í kjölfari vakna spurningar um þjóðaröryggi. Ætlum að ræða þessum framtíð Mílu og Símans við Orra Hauksson, forstjóra Símans. Svo ætlum við líka sjá viðtalið konu sem að dvaldist á meðferðarheimilinu á Laugalandi. Hún ekki alls kostar sátt við þessa nýútkomnu skýrslu heimilið. Nei. Við fylgjumst grannt með því. Takk fyrir það, Baldvin, og Kastljósið á eftir. Við ætlum að sjá hvernig viðrar á morgun. Það verður vestlæg áttríkjandi á morgun og bjartveður austanvert landi fyrirpartdags, en síðdegis mun draga fyrir sól á norðausturhorninu. Skýja verður að mestu á vesturhelmingi landsins og gert lítilsháttar rigning á morgun. Á köflum. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðurspána að loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Undanrásir fóru fram í fullorðinsflokki á Evrópumótinu í hópfimleikum í Luxemborg í dag. Kvennalið Íslands var þar í þriðja sæti en keppni í karlaflokki stendur enn. Keppni hófst í dag í úrvalsdeild kvenna í handbolta með einum leik. Íslandsmeistarar Fram hófu titilvörnina á að sækja stjörnuna heim í Garðabæ. Og Manchester United komið á blaði í Evrópudeildinni í fótbolta eftir góða ferð til Moldóvu í dag. Íþróttir hér rétt handan hotsins. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Engar grunsemdir vaknaði hjá barnaverndaryfirvöldum illa meðferð barna á Laugalandi þrátt fyrir margar eftirlitsheimsóknir. Kona sem þar dvaldi þorði ekki að segja frá ofbeldinu því þær upplýsingar bárust beint til forstöðumanns sem brást illa við. Rússar áskilja sér rétt til að verja sitt svæði með öllum tiltækum ráðum fái Úkraínumenn í hendur langdrægar eldflaugar. Leiðtogi ESB lofaði áframhaldandi stuðningi Úkraínu í heimsókn þangað í dag. Áform ríkisstjórnarinnar að hækka skatta á neysluvörur voru harðlega gagnrýnd á Alþingi í dag þegar fjármálaráðherra mælti fyrir fjárlagafrumvarpinu. Kvikmyndagerðarmenn furða sig á ákvörðun stjórnvalda að ætla að draga úr fjármagni til innlendra kvikmyndagerðar í nýju fjárlagafrumvarpi á sama tíma erlendir kvikmyndaframleiðendur fá endurgreiddan framleiðslukostnað. Kostnaðurinn við valdaskiptin í Bretlandi gæti numið alltaf 1000 milljörðum króna, segir deildarstjóri greiningar Íslandsbanka, sem telur að þrátt fyrir allt komi Bretar út í plús fjárhagslega. Þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Það eru næst fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má eins og alltaf finna inn á ru.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni verði sæl. Á rúf í kvöld. Elda, borða, aftur og aftur. Eru matustu þættir þar sem Nigella Lawson deilir eldhúsráðum sem gera hverstagsmatinn bæði gómsætan og girnilegan. Ofurhundurinn minn dönsk heimildaþáttaröð. Fyrir sumt fólk hundur ekki bara trygglynd gæludýr, heldur lífsnauðsynleg hjálparhella. Tuskubrúða breskir spennuþættir. Raðmorðingi sem hlut